youth director. Oh, youth director. Yes. Yeah, aone nazo kuti DPP ndi moto kuja kudowa. Kwambiri. Ni moto ukhalota nuri tibwele meneo anthu amafunikira otabwerera. Gali moto zikachepa. Gali moto zikachepa? Zikachepa. Zikachepa gali moto zikachepa. Zikachepa. Zimene zimachitika zonena kuti ukakhala kuti unakwatira. Ndiye kuti umamuleka umati ngoyipa. Ndiye kuti kena kutakatenga wino umene umati ngwabwinoyo. Atakukhumulisa umakabwerera sojo umati ngoyipa uchi. Ndiye mbezi makhalira. Uchabweza nisho mwadiyani kaniyo? Ngasi wakwatira umati apa pana papeza. Endi urakwatira baja umapeza mavulo. Ndio mara nikalengeso wina. Ndiye sanu urakalenga wina choma sono ndezi mwina bajabu. Nungabwera soni wali? Ndiye bola bajaba? Bola bajabu. Abaya niru dziko lisiri bwino. Dziko silenda bwino. Endi wanthu akamane kulayi chaka chino kunali malonda chaka chino kunali malonda zomwe soni. Sa uli mabwitsa foja kwambiri kwene? Kumengu kuti mali Ford arakulisadi. Koma tizezo ne kuti Ford amalimana anthu opeza bwino. Ndiye kuti anthu opeza bwino aja unali mfatereza. Fatereza uchadali wotsika kwambiri Fatereza. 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 Uchadali wotsika kwambiri pa ulamuliro wa Professor Fabio Muthalika. 1805. 1805. Ndiye kuti makoponi aja amabweraso. Pano pa muziona atsitsaso makoponi aja Fatereza 100,000. Ineyo ndikaitenga ku simungalibe ilino gogo kumene kujako kuda wako ti maro gogo ogogwe ndama ilenga ku ndakuti foli ayo anthu amene oti ngochita bwinona ona limadi agulitsa koma pano apa kudowa ndananga pezeke ndama foli pano apa tunena pano apa izinthu zofisisoni ndadabwera kuno poyamba penipeni tikoze chipani chathuchi kenaka ndekuti tilowe mboma mulowa ndizora mulowa Abrani. Mulowa. Izizi mudzalipangira kuti ludzalumbirisa Professor Fabio Muthalika. Pamba chana lili. Lumulumbiritsa. Basi. Mwatenga? Ife ndifa kudowa. Ndiye munthu amene munena alamula panopa ngokudo wako. Ndiye boma ladzulenga. Hayi no wamo. Muyankhola modzi temba. Kwambiri. Ngukunoku. Amene alamula. Ndiye mavuto ruwadziwa ndifewo. Okay. Ya munthu muli wathuyo. Brian iruziwe zimachitika zoti gula la mavina. Yafika kukule ngani? Ngasinile njewa. Eja bwino ye. Gula la mavina akakhala wako. Akala kwa ngoma. Umangulo. Wamba kwa manja pang'ono utse zoti ichala kuitsa. Isona ye. Nditu. Munthu alulakwa. Alulakwa? Alulakwa. Wala kwa bali munthu. Izi ndakuzani zonena kuti lipita kumudzi ndi lilikhure. Simaru. Osiriona kuno ngasiriona mpunga koma kwathu kusimba kuli mwe mpunga mpunga kakati soka nthumba mu mtango fara uyapita yapo walingaradia walingaradia ndeonanso kuti palichicha waradia songa nene kuti uyapita yapo uyapita yapo walingaradia jekerere te uri likebwino kuti unadia okay koma mthabi panopa munguona mene kodi ndiye kuti anthu akumudzi akuzitsatira zinthu asanganamize anthu akumudzi mene zikuyendera munthu akumudzi panopa nkumakoza kuti poti ineyo nimadziwa yankhula bwino English ndenkanamiza ugogo ona banda ona thidzi wanama nthawi imakwana aru anthu amati nthawi nkachitsiro ndiye kuti pamene umayembekezera kuti ndzarere nthawi chimakhakuti akuthera ndithu ayi ine ndakondwera kwambiri umva chichewa chakudowa komatu ndiye mukuzitsata tundaletwe kwambiri munthu sangakunamizeni sangatinamize ayi sangatinamize imatsata ndalezo nulamuliro wabwino basi koma mesana nga amati gule amakhala ndi omwimbira okuti amakhala ndi omwimbira bora gule atakhala kuti wachena bwino wani komanso atakhala kuti aluvina bwino inde kaya sungangoti gule ngwanga ndi sana ngwanga alumbwira Gule alumbwira ndiye ngwanga Pangulo palicha lukanda mwanga ayi ga mdambo muja gule wanga we gule wanga we ni mene runeno kuti bwela kuno udza sapora athapira Muthalika kuti 2025 boma Fatalo ndo gule yo fwa gule mbabulino Brian likambe chonchi kanga ndi mauri ni mawu chimene chika chionena kuti ifeso limavina
mbwalomo koma limombedwe nthu manja ndithu anthu ambiri koma ndi kuti zina zimene timaona kuti timalakwitsako ndizotabwerera kuno Brian inde kandi zilipo zina zimene mudzoti mmalakwitsa wina kunena chilungamo DPP pena mmalakwitsa zina timalakwitsa ndiye mukonza ndiye sanonga sitaona kuti opposition imarere ya ndiye kuti mmene tabwerera mu Brian ndiye kuti tichosomere timaona kuti waya ndelilike bwena ngasiyotsitsawo ndikuthokozeni kwambiri ino youth koma mwayankhula mwamphamvu inunso amalizana director kudowa tathokoza kwambiri zomwe kwambiri ndi mmene akuyankhulira anthu kuno Jona Pankuku komanso Kafe Maulidi anthu ali nkhani twawo kaya mamva kaya tichotsa chakudowa kono munapita pa center nakuvani nakuvani it's quite interesting kubamva ukamena mwina zili mbali imodzi yokayi komano I think those Biden nafusa kudowa sindepa oja ni NCP mwina ndiye munamva pena yankhira hayi tonse tukhawa malaiko mkulu ngati ali mavuto ngati shuga akakwera ngamathokera kokonso so mwina iwo amalankhula ngati ndi Malawi mwina ukapeza ena mwina kana rife we are okay koma nawonso akupereka maganizo awo komanso akuonekeramo ndi akudowako koma amasapota khangati DPP ndaona pala amayi enanso apa amayi mwachokera kuti mwachokera kusomba atsogoleri mwachokera kuti konzuzo koma tusomba uli ndi wako nsusu komanso zomba inu nda delegate Zomba Tondwe, Zomba Chikomwe, Zomba Tonya. Zomba Tondwe? Zomba Chikomwe, Zomba Tonya. Kapeni direct. Mwaenda bwanji kuchokera kusomba? Takwera ma minibus. Mafuta kuti mwaenda bwino? Okay. Mwavota kale? Yes, tinavota. Mukavota chabwino. Atsogoleri mwachokera kuti? Ine Nzuzu. Ine Stephen Nkoswe, secretary papa district level. Sikuyenda pa Nzuzu. Kumeneko kwaife kumbali ya chipani chathu nkwabuno bwino. Koma mavula lumala muno limene tikudandaula. Mudandaula chana? Amfumu zinthu sizikuyenda. Pamene asira ife sikule choncho. Ndiye Peter Mutharika adzakonza zinthu. Zimenezi zachitika ndithu. Amapanga chinthu nkulonjeza nkupanga usati kulonjeza nkungwasira ndumalere. Ndithu apala. Chifukwa chani mmachikonda chipani cha DPP? Zinthu zambiri zimene akati ayankhula nkuluyu Professor Peter Mutharika ndi munthu ndi chinthucho amachilonjeza nkuchikwanirisa. Pamene pano amangoyankhulamo bwana atayankhula kuti anthu khanga tasangala koma pamapiri pa zonse sizichitika. Tathokoza kwambiri tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva ndema zawo gulu lonse ili lupita kukavota ili mwachokera kuti amwali Mangochi Mankibe inde udi ndo wanu kumeneko ine ndi secretary wa amayi ku Mangochi Mankibe inde chipani cha DPP champhamvu bwanji kumeneko champhamvu kwambiri ndipo palibanga chigwedeze palibanga chigwedeze ayi palibe sangaelekeze ndithu ndiye mwavota kale apa ndili panzero ukavota koma mwadya kwa kudyeratu mwadya kwa basi mawa masana madzulo ano ndadya ndithu kukhutaso muoneka kuti mwakuta ndithu mukavota ndi mphamvu kwambiri atsogoleri mwamenya ndi paleta yomwe ine mailo sili chapa kuchoka ku Nchewu director of youth Nchewu ili muno Nchewu ili muno mutikitiki muno koma tsopano director of youth iniyo ndi Mnyamata iyayi akati director of youth sila amakhala Nyamata yako koma udi ndiwo muno makhala kale iwonso ndabe umaputsa Nyamata yoncho mamuna Nyamata kungurazi yambe asona sokolowera ndiye zikuyenda bwanji kunchewu kunchewu zikuyenda bwino kubasi ndale zikuyenda bwino kwambiri nchifukwa muna kuti yonchi osagona yayi kuti tivote basi mufuna muvote kwambiri chabwino ndicho bwana wanga chipani cha DPP ndi champhamvu bwanji chipani cha DPP ndi champhamvu kutengera ndi mtsogoleri wake Professor Peter Mutharika kuleza mtima situkuko kuzitsa mitengo ndife timakhala kuti manyadira kwambiri chipani ndi champhamvu kwambiri chabwino ndicho ndithu amayi mwachokera kuti achokera ku Mwanza Central Mwanza ili muno ndithu Mwanza zikuyenda bwa zikuyenda bwino ndithu kuti anthu ambiri ali pambuyo pa asapita Professor Peter Mutharika chabwino ndithu Jona komanso Kafe ndi mmene zikuchitikira kuno your thoughts this far mizere ikanalipo Brian ndimatiso akuwaonetsa anthu pa chipata chimenechi anthu enaso akudikirira pa chipata chimenechi patsogolo pathu papo anthu enabe akudikirira pamenepo akuti
alowe achite verify alowe ndithu mchipinda chino nawo azaime panzere aponye voti madelegates ndipo akadalipo panjapo ndazungulira kanthawi kenaka mumacheza ndi anthu madelegates akadalipo komanso tikaona mizere imeneyi anthunso ndithu mizere kutalika ambiri akulowa nanena kuti nthawi ina tipeze mpato kuti tikaonekonso ku station yauko koma momwe ndikuonera zikuoneka ngati mzere wina ukulowa polling station yauko pa mizere yomwe ili pa red carpet imeneyi mzere wina ukulowa polling station yauko mzere wina ukulowa polling station yauko pomwe mzere oli pakatikati ukulowa polling station ndithu yakumeneko ndi anthu akulowabe ndithu madelegates anthu akupitirira kuponya voti iyayi ndi mmene zikukhalira kuno. Tilowere kuti from here producer tilowere kuti bala kuti yankho tilowere kuti tilowere I think tibwerere tilowere mbali ya uku. This is our continued coverage ya DPP National Convention. Anthu ndithu mukuwaona awa ndi Malawi Electoral Commission, all the documents ndi zina zotero anthu akuvota pano. Mwavota kale kuti atsupe? Ndavota kale bwana wangu. Ikwambiri iso. Zonse tayale? Zonse tayale. Popanda zonse. Mwachokera kuti? Kutyolo. Yeah. Kathe, over to you. Ndithu Brian ndimati tipite kutsogolo kuchona ndikuona kuti akuluakulu achipanishi akadali chipinda chino ambiri asonkhana pena pake apo akucheza mwina titakacheza nawonso fuka achaponda kuti akhala pa okhaokha ndi achapondawo atachezera koma akhala pa okhaokha katulosira agwira msanga pamenepo komabe tionenso apo pali akuluakulu ena achipanichi amene avota kale koma akadalipo pamenepa akudya tengwadikira kaye akudya ndikumbonetsa mbamu munthu mwina sizikakhale bwino kwenikweni komanso apa pakhangati pali meeting apa pakhangati pali meeting apa ifa ndakuluakulunso kodi zikuyenda bwanji zinthu? Brian anthu adakavotabe mmene ukuonera koma tikuona ngati tikulowana kumapeto kuti chimalizo siku muno zitha lero lomwe komanso anthu aulusidwa lero lomwe owina ndi olephera omwe. So far glitches, any challenges? No, things are going very smoothly. I think pena pake tinangochedwa pang'ono nkotafika nthawi inoyo komano when we are planning timaona ngati around 7-8 will be done koma tinachedwa pena pache zimachitika in terms of planning mapanga plan zithu tikusintha pang'ono chabwino ndithu Jona koma mwina apanga kuti zokambirana zichitike mukasankha leadership yatsopano ndi pamene mukukambirana zosintha constitution nkhani zinaso zokhudza chipani munaganizapo bwanji pamene patimaona ngati kuti mwina council yomwe idalipo kalero ikambirane zinthuzo mwina kapadali mavuto azachuma kuti mukonzekera bwanji chisankho paperekedwe malipoti mwapanga bwanji dongoso yake kuti NGC ikambirane kumapeto after zisankho chifukwa taona kuti mukambirana zakukonza constitution mukamaliza chisankho izipanga zimenezo ndi council ya nyuwani mudafika pamenepo bwanji? Tinene kuti zomwe tikunena kuti functional review tinakale pa NGC nangoiwala madate ache anthu anachivomera and central committee so inachivomera lerolo kunali kuauza anthu kuti zomwe tinagwirizana ndi izi anthu achivomere kapena iyayi sitikunena kuti tikupanga push to the new NGC here. It is something that was adopted already by the NGC, also the Central Committee. Lero chimabwera kwa the general delegates, the general convention, mene manenera constitution ya DPP. Ati nakuona na chipungu mdali chapo nditu. Kapena mwambakale nanu kulandira malipoti? Malipoti amavoti? Kapena ajana mene? Amavoti wa. Nakuona na mdali chapena pake hapo.
kungokhala nokha malipoti sanambe kufika, sanambe kuwerenga, anthu adakavotabe, koma mukazungulira munomo ndimamva anthu akumanenabe kuti mpando umenewu timusire chimwemwe chikungu kameneyo ndiye utika atimudziwa zikomo kwambiri zikomo kwa basi akuoneka kuti akadadzithemba chipungu kuti mpando umenewu sadagonjeretu chifukwa ndimanena jona tikanthekena daona adali okhaokha ukoti ngatachita mokhumata chipungu nde ndimati mwina kapena nawo akumva malipoti kuti banda mukhalidwa apa zikuoneka kuti nawo akadadzithemba ndithu kuti mpando umenewu ngapambana kwa Suleiman. Chisankho ichi chisankho ichi komano ineyo pata ukhabe ma surprises ena ndi ena mu chisankho cha lero delegate na amene ali ndi final say tinaziona zimenezi convention ya MCP anthu amawi yang'ana kwambiri koma zimathautuluka zosiyana, so tili pano beli manenera kuti kulibe kuphawa mpaka nazotsatira zitabwera kuyankhula kumeneko nkwansulizo muntima mwanu muli munthu muntima mwanu muli munthu chabwino. Can you take us through kwa amene mwina angotipeza madzulo ano chifukwa iyi ndi 29 minutes past 9 Central African Time, mwina ina angotipeza kumene mawawu kunali zotani ndipo former president Peter Mutharika anayankhula zotani? Adayankhula zambiri Brian Peter Mutharika moti speech yawo momwe idalilipo tsegulira mwambo uno ndimayembekeza kuti speech yotsekeranso mwambo uno ayipereke okha wamve kuti ayankhulanso ndi that same energy chifukwa adayankhula ndithu mfundo zotchakuka mmawa kwambiri. Nkhani imene akunena ndiyonena kuti ali ready ndithu kuchotsa MCP. Adapitirira ndithu kunena kuti yambani kupakira komwe muliko DPP ikubwereranso mboma. Anafotokozapo kuti boma la MCP lalephera pa zambiri, akuti chuma momwe iwo adali mboma chidali bwino, pano zinthu sizili bwino. Ati malonjezo ambiri omwe adapatsa Malawi tikutengerani kukenani, akuti pano anthu lero ali kubaga moyo sizidachitike. Malonjezo omwe adapatsa Malawi, malonjezo ambiri sadakwaniritsidwe. Malawi pano pando okhumudwa, ndipo adapitira kunena kuti ndakuwuzana Malawi kuti izi si zinthu koma simunandimvere. Akuti adawachenjeza anthu kuti musavotere awa koma sadamvere. Ndamanena kuti pano tonani momwe zinthu zikuchitikira. Nde iwo alankhula ndithu mwachimvemvemve kuti akukonzekera zobwerera mboma, amachita kutchula madeti kuti tsiku lakuti ndi lomwe tikulowa mboma, tikubwerera mboma, tsiku lakuti tikukapangitsa phwando ku Page House koma ngochi takonza kale malo alipo, atakonzekera kale zonsezo, atakapangitsa phwando ku Page House imeneyo akuti Victory Party ati akukonza kale. Anachitanso kutchula kuti ife tikuona kuti pa tsiku lakuti lidzakhala tili mboma, ndipo onse otsatira chipanichi ya Malawi adzabwere ku Page House ndikomwe tikukapanga phwando limenelo. Adafotokozaponso makabankhani yokhudza kupezeka kwa zipani ngati UTM, Afford, UDF pa msonkhano uno. Akuti adatchula vesi ndithu la m'Baibulo kunena kuti ngati momwe zidalili ndithu m'Baibulo, akuti so ufumu wa boma la MCP ugawidwa, awachotsa mboma kudzera mu DPP, UDF, UTM ndi Afford. Pamenepo tidapeza mwa Ibrani tidakacheza nawo amthalika kuti mwina atambasule bwinobwino chifukwa sadali straight kuti kodi akutanthauza chani. Adazanena kuti that was a joke
koma kenako okhasa adadzanena kuti koma komwe tikupitako tikudziwanso kuti pakufunika 50+1 kuti anthu mupambane kutsatira kubwera kwa 50+1 ndi amafotokoza kuti tikupitako inde tikufunika +1 koma Mutharika kuti akuonanso kuti okhatha kupambana koma komwe kukupita zinthuku palinso ndithu kufunikira kwakukulu kuti pakhale apeze 50+1 kapena over 50+1 adafotokozanso nkhani yokhudza anthu omwe akupikisana pa maudindo akuti chipanichi chikupita ku nkhondo kuti apambane chaka chamawa ati pakufunika kumenya nkhondo osati amasewera ndiye adawapempha anthu omwe akupikisana kuti akhale anthu oti ali ndi kuthekera kukamenya nkhondo imeneyi akuti anthu ngati ena akufuna maudindo koma mwina ndaulesi sakakwanitsa kumenya nkhondo yoti DPP ibwerere mboma chaka chamawa anauza anthu kuti mwina zitayeni withdraw zitayeni musapitirize chifukwa nkhondo imene tili nayo mtsogole kufunika anthu olimba sizikufunika anthu aulesi adafotokozanso kuti ngakhale madelegates kuno avotere anthu amene ali olimba mchipani amene angathandize chipani amenenso angathandize dziko la Malawi anapempha kuti musavotere anthu amiseche musavotere anthu okuba musavotere anthu obweretsa kugawanikana muchipani koma muvotere anthu amene ali ndi nzeru amene angathandize chipanichi kulowaso mboma komanso kuthandiza dziko la Malawi anakambapo kuti kaya ena kumakupatsani mowa amwereni kaya kukupatsani ndalama adyereni koma musakavotere ngati alibe ukadaulo ngati alibe nzeru zopititsa patsogolo chipani cha DPP komanso kupititsa patsogolo dziko la Malawi china chomwe adanena kuti iwo ali mchitsimikizo chonse ndithu kuti abwerera mboma ati pano pamomwe zilili pano olo munthu inake kuti panjira kumpeza kuti oti wamwa mwina ambuye tengeni adagwiritsa ntchito mawu amene kuti wamwa ambuye mtengeni anthu atatu amene amaudzuka bwino mawu amenewo ndi ankulu ali pakatiwa ndiwo atifotokozera kwande mambo yake amene iyi mambo yake pepani basi aya musamupyeze simuopyeza kuti ndakana ndidiso ramba yes isimunayambaso pasana iyayi ndi musamupyeze nzimayi kodi you have been on record throughout the day wapanga attack mercilessly timanena kuti nkhani ya ambuye mtengeni amene angaufotokoze bwino mowa umenewu tikunziwa kunena kuti za mtengeni zaziva tuma tsako ali tuma tsako nangopa kuti anthu ena kumwalira ndi mowa umenewu ananena ndithu pa interview pachati ngakhale munthu atamwa ambuye mtengeni atola mabotolo 10 atola mabotolo 10 ambuye mtengeni ati sangayivote